Sifuna ukubhala eli nani ngokusebenzisa amagama. Eli nani eli andilibizi ngoba andifuni ukukunika impendulo, kodwa nje into mawuyazi sino-6 no-3 nekhoma no-1 no-5. La manani alapha ekunxele kwedesimal ngu-6 no-3. Ndiyacinga uba siyawazi uba athetha ukuthini. Yithi ndiwabhale ngembala engafaniyo. Sibe nedesimal, sibe no-1 no-5. Lana ke ngoku amanani alapha ekunene kwedesimal ngawo ekuzawufuneka ukhe uwacingisise uba athetha ukuthini. Masikhe sibone ke ngoku uba sibhala kanjani eli nani ngamagama. Eli lilapha ekunxele, uyambona u-6 no-3 lo, siyamazi uba uthetha ukuthini, kudala sabasebenzisa ngu-63. Ngu-63 eli nani, siyalazi eli lilapha ekunxele kwedesimal. Sinedesimali ke ngoku emva ko-63 lo wethu, ethetha uba ithetha uba no ngu-63 no sino-1 no-5. U-1 lo uthetha uba inye kwizinto eziyi-10, u-5 inye kwizinto eziyi-100, okanye u-1 zii-tenths, u-5 zii-hundredths. Olu nani singathi ngu-1 tenths no-5 hundredths, okanye sithi ngu-15 hundredths. U-15 hundredths ke uthetha uba zizinto eziyi-15 kweziyi-100. So eli nani xa silibhala sithi ngu-63 no-15 hundredths. Uyabona uba ungazibuza uba kutheni ndingatshongo uba ngu-1 tenth no-5 hundredths. Ubunoyitsho loo nto uthi eli nani xa ulibhala ngu-63 no ayizuba rongo loo nto, ayithethi uba urongo xa uthi ngu-63 no 1 tenth kunye ne nanku 1 tenth wam kunye nalo 5 hundredths, no 5 hundredths, okanye into eziyi-5 kweziyi-100. Ithetha ayirongwanga le nto, nalo olu hlobo luhlobo olulungileyo lokuyenza le nto. Eli nani ungalibiza uthi ngu-63 no-15 hundredths, okanye ngu-63 no-1 tenth no-5 hundredths. La manani, eli hlobo endiwabhale ngalo eli nani omabini iyafana, ithetha into enye. U-1 lo ngu-1 kwizinto eziyi-10, okanye ngu-1 over 10. U-5 ngu-5 kwizinto eziyi-100, okanye ngu-5 over 100. Ke ngoku uba la manani la mabini ufuna ukuwadibanisa, sizawuthi ngu-1 over 10, ufuna ke ngoku ukumdibanisa no-5 over 100. Sifuna ke ngoku ukufumana inani elingezantsi elizofana kuwo omabini. Eli nani silifumana ngokuphindaphinda u-1 over 10 lo ngo-10 over 10, sizawufumana u-10 over 100, okanye u-10 kwizinto eziyi-100. Izawusinika le nto ke ngoku u-15 over 100, okanye u-15 kwizinto eziyi-100. Ube ke ngoku uyambona uba la 15 hundredths siye samfumana njani, ube ugqibile.